Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar Rusaklı. Hepinize merhaba. Arkadaşlar ekonomisiyle bir kalem kutu doğaya uygun. Bakın şöyle. Buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Şu kapatması için şu cırt cırtlı yerler var. Faber-Castell'de bulduk arkadaşlar. Şurada çıkıyor. Güzel yanında bu. Arkadaşlar kalemler, cetvel, silgi ve kalem tıraş. Renkleri sayıyorum: mavi, siyah, kırmızı, koyu mavi, sarı, mor, yeşil, değişik bir mavi daha, kahverengi, mor demiştim, pembe, morumsu bir pembe. Bu da açık yeşil, turuncu. Arkadaşlar böyle bir kalem kutu güzel. Yani ne diyeyim? Bakın arkadaşlar, ne alaka ama yıldız taşı. Yıldız taşı. Bu benim elim. Bu benim elim. Arkadaşlar bu videodan da